Semus in sa corte de sos cadderis, no? E semus assistinde a sa preparatzione de su casu, insomma, in custu momentu. Ite ite est sucedende in custu momentu ch'est moricande? Como est caentande su latte, cantu istat a arrivare a trintanove grados, poi dopo 'enit tratatu e s'arreat, nois li namus chi mogliat. Ecco. In cussu be colat una mesoredda e poi su casu si poi dopo si che si che potet bocare. Si secat sa cagliata comente si narat e poi si che potet bocare. Bene bene. E quindi ecco. E poite l'est moricanne goi continuamente? Cando s'attacat a funnu si nono. Si nono s'attacat a funnu. E prima custa cosa l'achian a latte appena almurtu, cando non b'aiat manera pro lu caentare, no? No, no, sempre l'an caentatu. L'an sempre caentatu? No, ca ipo leghende in unu in unu libru de unu de Seui Ipo leghende chi cando. Cussu magari a latte frittu. A latte frittu, chi appenas murtu aiat una certa temperatura e lu potian finas acracare. Ecco, est belle che su momentu de aggiunghere su cracu. Ecco, ecco s'at intassatu. Ecco, aggiuntu. Como cheret moricatu e aspettare chi si mogliat. Si devet morrer como no? Si non morit l'isparamos. A balla sola o a perdicone? Cantu devet restare como? Mesoretta. Quindi po una mesora como devimus aspettare chi si mogliat su latte preparande sas formas, sas ischeddas chi sos nicheles po la bazzicare su casu una bia chi 'enit postu intro sa ischedda. Custas sun sas ischeddas no? E cuddu po la bazzicare, po nche li 'ocare su liquidu. Pro l'issorare. Po li isorare. Issorare. Issorare. Su soru. Ah ecco, po nche 'ocare su soru. Allora ch'at colatu vinti minutos, ch'at colatu, como dae inoche a chimbe minutos controllan si su casu, si su latte s'est mortu e quindi si potet fagher sa tagliata. Semus aspettande, comente amus vistu inoche son preparatas sas ischeddas, son preparatas e be son finas cussos tauleddos po las premere e po isorare in modu tale poi de non bi restare abba o aghera intro. Ecco, controllande. B'at galu? No est fatu. No est fatu. Galu liquidu. An controllatu ma no est fatu. Su lapiolu como est galu tepiu est? Si, est ca est tepiu tepiu su latu. Est morinde? Ma cantu b'est? Allora como ite est cuartu ch'as finitu tue? Una mancu cheret. Quindi b'est vinti minutos. B'est vinti minutos. Eh, o no? No, vintichimbe minutos. Eh, va, vintichimbe minutos. Bene, semus sa corte 'e sos cadderis, semus aspettande chi su latte si mogliat, nch'an ghettatu già su craccu. Amus aspettatu mes'ora, como apo 'istu chi l'an toccatu chin su poddighe est già cumintzande a intostare. Dae inoche a unu pagu est prontu po nche lu 'ocare. Intantu semus aspettande chi chi su latte si mogliat e quindi ecco qua, sos casaris sono prontos, ecco. Carchi 'otzedda b'est rughende dae supra. Ecco, sono tenende totu cussas impuritades chi bi sono totas dae cussos unnos chi bi sono inoghe acurzu ca si nono guastan su casu. Como torran a allugher su 'ocu. A cantu devet arrivare como? 41. Como devet arrivare a barantunu grados prima de che lu 'ocare. Ecco, semus arrivados a barantunu grados, como nche lu 'ocan e lu ponen in sas ischeddas. Preparande sas ischeddas. Como comintzat a chioccare a manos e nche lu ghetat a intro. Che lu tenet dae unu chi est bene agrumatu. Stiamo facendo il formaggio. Ma si può? Cioè, stiamo facendo il formaggio. No, mangiare. Ah, sì, sì. Ho capito. Già l'ischimus cosa fagher. Eh, mia, cumprende comente la cherian Eh, ja, già l'ischimus. Familias anticas. Eh, ja. Prima cosa de lu fagher su cane. Oh, sì, a Bustianu. Semus betzos, ma non semus anticos. Appunto, quindi l'ischimus. Proveniamo dalla... Intanto nd'est preparande un'attera de ischedda. Lu torrat a tagliare. Ecco, comente seis bidende sa orma est pronta e nche l'est torrende a ponnere. Ecco qua pronta un'atera orma, bi nd'at un'ateru pagu, oh a postu. Unu como premet s'ateru, abbatzicat s'ateru, ecco. Cussu cheret giratu un'atera bia. A como ite 'achite su recotu puru 'achite. Como so istracu, 'eni chi po lì dormì. Petti aiutu no? No. Como l'iscolan. Sun cambiende de patedda pro poder fagher su recotu. E lu sun iscolande chin d'una ischedda de recotu. Prena un'ischedda. Per forza non bi arrichimus mai. Non semus adatos a su cummertziu. Ma cuddu lu Tira cudd'ala. Basta accendì. Due accendì. Como semus achende su recotu. Cantu tempus devet restare? Parizzu. Parizzu cantu? Mes'ora? Minimo tres quartos d'ora, minimo. Tres quartos d'ora, quindi potimus suspendere e torrare dae inoghe a tres quartos d'ora. Bene, semus torrados a. Sa corte de sos cadderis, su recottu est prontu pro nche lu 'ocare, amus aspettatu tres cuartos d'ora, ses già in diretta. Ecco qua che sa trudda como nch'est bocande su recottu. Che lu est tenende propriu totu eh. Ecco ch'est belle che totu tentu. Fattu? E custu como est sa jota, no? Ma como custu a ocu alluttu 'it o a ocu mortu? Ch'est mortu, beru. Insomma, ite non bi essit totu dae custu latte. Ma narami tue, e como bi restat galu sustantzia po dare a mandicare a animales. Maialu, a sos porcos. Bene, su Casari bos salutat, bos salutat, e ja, ciao, nos bidimus totu cantos, intantu damus un'ultima abbaitata a sa corte de sos cadderis, inumbe sono cochende de totu insomma, sarditza, son cochende e poi carchi attera cosa puru non isco, però inoche so 'idende forsis son fachende solu sarditza, però nc'at zente meta mannicande, nc'at, va bè insomma sono bene organizzatos e nde semus veramente cuntentos de b'aere associatziones de custu tipu chi si dan ite 'achere in custu e poi juchen comente sottofondo sas cantzones de Chelleddu, no est chi juchen sas de Orietta Berti. Bene, bos salutamus, Bisti TV, a menzus bidere, a prus a tardu.